Forse ci puoi rivelare che il filo rosso è giovani e... Giovani è il no! Buonasera! Buonasera! Non è a questo? Ah! Ah! E' questo! E' questo! Io dico no al rock-a-ro, io dico no ai problemi economici, io dico no a labori non corrisposto, io dico no ai compiuti di vita, io dico no a dire no, io dico no ai sonni, Io dico no all'incomunicabilità Io dico no ai colori Io dico no all'inquinamento Io dico no alle diete Io dico no alle brioche Io dico no agli uomini e ai suoi Io dico no al pregiudizio Io dico no all'amore di reti Io dico no ai vari sogni e giovani Io dico no a vita e sempre di più Buonasera signori Buonasera e benvenuti al palio di Udine Noi questa sera vi presentiamo i giovani e noi E noi, noi siamo i capuleti parli voi Attacca! Sì! Io dico no ai miei figli Io dico no a scendere Io dico no all'oppressione Io dico no a chi non ha messo la nostra foto sull'ibretto del palio Io dico no ai girassoli Io dico no alle verifiche e le internazioni di Udine Mazzoli Io dico no ai chi non ha messo la nostra foto sull'ibretto del palio Io dico no ai girassoli Io dico no ai girassoli Io dico no a lei signora Io dico no alle verifiche e scomode Io dico no alla sua illumine Io dico no ai fiori Io dico no ai spagnoli e uglia Io dico no ai semacoli rossi Io dico no ai lottati del mondo Io dico no al soia Io dico no al soia Io dico no alla cecità come conseguenza della masturbazione Io dico no a noi qui, adesso Io dico no ai capoletti faticori E io dico no a chi non ci aiuta a portare a termine la nostra presentazione con il riuscio Grazie